Mu buzima twese tuba dushaka abantu duhura nabo ko baduha agaciro canke bakadufata neza. Hari igihe haza umuntu atari umutegetsi canke umuntu atazwi canke atari no muri babandi twumva ngo bubatse izina, ariko ugasanga abantu baramwubaha, abantu baramwumvira, bamutega ugutwi. Rimwe na rimwe ukibaza ngo kubera iki jewe canke kubera iki batamfata nk'uriya? Kandi kenshi uravye ukabona wa muntu nta birenze, nta vyahatara kurusha, ariko ni witegereza neza uzosanga hariho utuntu duto canke imyitwarire yiwe agenderaho ituma bamwubaha. Kandi iyo utitegereje neza canke ngo uyumvire ko umubona umenga ari ibisanzwe, hanyuma imyaka n'iyindi ikagenda wewe batakubaha, ariko ugasanga wewe waramwubaha bivanye nuko yitwara n'imyitwarire yiwe. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu ukora mu buzima bwawe wewe nyene utazi bigutesha agaciro muri sosiyete canke aho ubaye, bituma bagufata nk'umuntu atagira agaciro. Ikaze kuri G4G. Nimba uri mushasha kora subscribe kugira ngo tubandanye tujana, tuguhaye n'ikaze mu muryango mushasha. Nimba ubikoze uri umuntu w'agaciro. Ikintu ca mbere gituma abantu benshi bagusuzugura ni ukuvuga amajambo menshi atagira akamaro. Kuba uri mu bantu, kuganira n'abandi ni vyiza, ariko iyo uvuga cane kurusha abandi ntuhe umwanya abandi, bituma abantu batangwa kugusuzugura. Rimwe na rimwe iyo uvuga ngo jewe hahandi usanga uri kurivuga, ibi ni bimwe bituma mu bantu bagusuzugura. Mbere rimwe na rimwe ugasanga hahandi uba uriko uravuga abantu ugasanga ntibakicitayeho ivyo uriko uravuga. Uzobibona mu rubanza iyo umuntu yatanguye kuvuga amajambo, akavuga amajambo menshi, utangura kumva abantu bayogora bagira uyogoyogo kubera yuko bamaze gusuzugura ivyo ariko aravuga. Yavuze amajambo menshi, iga kuvuga amajambo make ariko murongo, bizoguha agaciro muri sosiyete. Ikintu ca kabiri ukora gituma abantu bagusuzugura ni uko utaba ku rutonde. Hahandi usanga umuntu muhuye akubwira ibwo tujaha nawe ukacujana nawe, iki gihe abantu batangura kugufatirana, abantu batangura kubona yuko ibintu vyawe bitari ku murongo. Ariko niyakubaza ukaca umubwira ati jewe naho nja umunsi wanje upanze uku ndava hanjaha bigenda uko, iki gihe batangura kuvugana bavuga ati uyu muntu aratonze ari ku rutonde. Ibi bifatanye no kubahiriza gahunda mwahanye n'umuntu. Uzorabe iyo muvuganye n'umuntu hanyuma ugasiba canke ugacerwa, uyo muntu agenda arabwira abandi bantu ati uriya muntu ntari seriye. Rimwe na rimwe nawe niba bakenera abo bantu bazofata nk'uko wabafashe ibintu vyawe, bafate minenegwe, usange nta n'agaciro babiha kubera ko babonye utubahiriza isezerano. Ikintu ca gatatu gituma abantu batakubaha muri sosiyete ni ukubura aho barizwa. Ni ukuvuga ngo hahandi usanga haje ibi uriyo, ibi na biriya bagusanzeyo. Rimwe na rimwe uzobibona nk'umwana canke nk'umuntu akiri ujene, usanga uyu munsi usanze ari gutamba, ejo usanze ari muri ibi. Rimwe na rimwe abantu baratangura kukwibaza uti none uyu muntu bimeze gute? Ugasanga rimwe na rimwe abantu baranamuvugana bagenzi bati reka shana rekana nanaka, ati naka wewe ejo uzosanga ari mu rusengero, hirya ejo umusange ariko aserva mu kabara, ahandi ho umusanga ariko atamba muri boîte. Uyu muntu abagoye. Abantu usange bagutereye icizere, bahora bagufitiye bavuga bati uyu muntu ntawo mwizera kuko ivyo akora vyose biba bisunitswe n'umuyaga. N'iki gihe nta muntu azokubaha. Uzorabe no mu bagenzi bawe canke abantu mukorana, uriya muntu bapropose ikintu nawe akaca yemera, kenshi bamufata nk'igikinisho. Hahandi usanga ibintu vyose ari we batuma, ariko iyo hageze ibintu biri seriye we ahagarara inyuma, bakaba ari we bavyikora. Rimwe na rimwe muri groupe y'abakobwa usanga abo bantu babita ngo ba mapupete, bivuze ngo uri igipupe nyene. Ikindi kintu ca kane gituma abantu batakubaha canke witesha agaciro ni ukwama uboneka buri gihe. Ni vyiza guhura n'abagenzi bawe mugasohoka mugasangira, birumvikana ni vyiza cane, ariko iyo bimaze kugeraho buri munsi buri saha bagukenereyeho bakuronka, ibi bituma bataguha agaciro. Niyo hageze gupropose ibintu bavuga ati uyu wewe yamari disponible, rimwe na rimwe biba bikwiye yuko ubura ukabaho uvuga ati none ntafise abantu nokora iki, noshobora iki, ukabaho. Rimwe na rimwe bakakurondera bakakubura atari uko wase ubugenzi, ariko kugira ngo urabe nawe ico ushoboye utari kumwe n'abandi, kuko
kuko ubuzima bwawe n'ubw'iwawe. Mu gihe uzogaruka izi minsi batakubona bazokubaha bavuga ati wari wagiye mu biki, bagushuhire nyene bumve yuko bashaka kumenya ivyabo. Ariko mu minsi yahera bakubona umwanya wari wo wose ntaco byari bibabwiye kuboneka kwawe. Uzorabe no mu kibano umukobwa aboneka kenshi canke umukobwa buri muhungu wese amupropose ko bahura baca bahura, uzosanga abahungu kenshi bamutera ko inkuru bakamuvuga hagati yabo ngo ibi na biriya. Namwe murabizi ibi bitesha agaciro umuntu. Simpaka uguhamagaye wese uca umuha umwanya, hitamwo abo muhura nabo kubera ko guhura na benshi bitesha agaciro. Ikindi kintu ca gatanu gituma abantu bagusuzugura canke wewe wisuzuguza ni uguhora werekana ko bakurenganya buri kintu canke muri vyose. Wa muntu usanga avuga ngo naka yangiriye ibi, ngo vyagenze ukuntu, iyo ataba naka ntiba bimeze uko. Uyu muntu bituma wisuzuguza mu bantu, bigatuma ata muntu n'umwe yumva yokuba iruhande, kubera yuko imisi yose wama uri muri ivyo werekana amakosa y'abandi bantu, wowe udashaka ko ayawe aboneka. No muri ca gihe uba ushaka kuvuga ijambo canke uba ushaka kuganiriza umuntu ku kibazo cawe naho kiba kiri seriye, usanga abantu baguma bavuga ati ivyo ugiye kuvuga turabizi. Ibi bituma ata muntu n'umwe agutega ugutwi. Ngibi bimwe mu bintu ukora utazi ugasanga uriko urisuzuguza. Rero ni wakosora ibi bintu uzosanga nawe basanguye kukubaha, kuko ni utatangura kuboneka canke utatangura kuvuga amajambo menshi, rimwe uzoza wumva batanga kuvuga ngo shango wakuze, ngo ubuye, ngo wakuze kweri. Rero ibi bintu bizogufasha ni wabikosora. Mwakoze kumviriza iki kiganiro. Jewe mwumva ni Roy Juif kuri Juif LG. Bandanya mukora subscribe mu kudushigikira kugira ngo mubandanye mudutera intege.